Subuot leak hali sa transformer saro sa pigihiling na rason kan pagkasulo kan atop kan kubo sa laog kan DENR Senro Goa. Mantang duwang residensya sa Balatan Camarines Sur natumtuman nin kalayo. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Nasuluan atop na anahaw kan mini library sa laog kan DENR Senro Goa sa Barangay Katagbakan. Pigporbaran pa subuot na tarabangan kan mga personahe kan opisina na palsukon an kalayo. Alagad nasakitan an mga ini na paabuton an fire extinguisher sa sulo, kaya tulos nang naghagad nin tabang sa Goa Fire Station. Si initial ma'am na mailita po duman, according na din ma'am duman sa nakahili, from duman sa transformers parang igon nag-leak and iyon na po si naghulog duman sa anahaw roofing kaya po nagkasulo. Pero po sa Sabuya po sa istasyon ni po, pigihiling ni pa po ang gabos na anggulo para po mas maging malinaw po kung ano po ang naging kausa kang kasulo. Pigyan kami narman kan BFPN publiko na ibitaran an pagmukna nin mga edifisyo nagkibos sa light materials harani sa posibleng magkausa nin kasulo, siring na sanakan poste, linya o transformer kan kuryente. Duwang residensya man sa Banwaan nin Balatan ano tumtum nin kalayo. Sa inisyal na investigasyon kan Balatan Fire Station, nagpuon an kalayo sa sarong harong asinin huli tagibos sa light materials, tulos man na naglakop an kalayo hasta sa kataid kaining harong. Nagluto ma'am, tapos may yung nagluluto, may pinuntahan, nakalimutan niya na nagluluto and yun po yung naging cause. At hindi naman sila ma'am nag-bucket relay kasi wala rin tubig dun sa area nila. Sa ngunyan nakaistar ang pamilya lumbis sa kubo na pigibokan sa indang mga kapitbahay. Padagos man ang kampanya kan BFP Balatan sa paagikan sa indang Oplan ligtas na pamayanan nganing maibitaran ang mga kasulo sa residensyaman o sa mga establishmento. Kailangan po namin sa bahay pagkain. Financial po para makapatayo po kami kahit maliit lang pong bahay. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.